Sari kaham, tini haino hai evening walk khaikhe twi kaisa Facebook live ma phaikha. Belaino uanama sincha, chini Ompi ni je incident, it's very big incident. Omono ang susto tai bichar naiwi ang tini Tipra Mothani wngwi ang tini Facebook live phaikha. Ompi o tini je incident wngmani omo belai kheno kha tongthokliya. Mo hai itihas o ang nukya kho. This is the first time I'm seeing in my life. Je khoroksa chwrai kapmani nugwi nai, khoroksa bwrwi, ei buma phano wngkha na, bo kapmani nugwi nai ang tongmali, ang tini omo ma phaikha, Facebook live ma phaikha. Mo hai khe jodi chini borokno ba gonotontro kebo jitinai, kebo harinai. Hai phano tini ni je bhumika o je police proshasonni je bhumika ang belai kheno khao tongmaliya. Mo belai kheno chini bagwi uanama sincha, it's very shocked. But then, I want to say one thing, je rajyoni je tabuk je hapang sorkar je khamani yagulo, je chini mananiya CM, ei chini borom gwnang Manik Saha no, I like to request to you, immediately mono o area no santipurno khe aro abo khaiya nangthung, jara prosason tongnai, peace phirok ma tubunai aro, karon Ompi o chwng 90% Tiprasa. A jaga chwng tini tamni bagwi nai, chwng tini a jaga o mo hai khe nogo habwini bujaknani ba romjaknani nangkha. Belai kheno khaijogo. Mo, omono twi ang tongwi maliya, bono ang Facebook live o ma phaikha. Ang sanani muchungo jara prosasono tongnai, SDM, BDO, SDPO, SP, immediately omono twinai borok a jaga o achuknani nangnai, ei kaham khe achuknani wngthung. Hai hwnkhe sara Tripura rajyo o aroni je borok romjakmani omono jodi phiyok riya khe Tipra Motha khe no achuk tongglak sara Tripura rajyo o. Mo tini ani muktwi kalaikha. Khoroksa chwrai kapmani nugwi ang tini muktwi kalai ang tini Facebook live ma phaikha. Jodi aroni khoroksa chini kebo jodi ekta chwrai jodi mo hai, even child na, bo 10 bosor chwrai, a jaga o bahai khe thangwi police abo hai khe khaikha. Muktwi kalai hai siko. Kintu omono bondo khainani wngthung hai se, omo hai dirty politics ta thwngdi hai siko. Chwng sara Tripura rajyo o jodi omono je stop khaiya hwnkhe, BJP ni je goons rok je mo hai khe khainai, thangwi omo hai jodi o, je mo hai somosya je khai tongmani omono je stop khaiya hwnkhe, chwng sara Tripura rajyo o andolon khainai. Ni saka. Belai ni hambai. Ang bisas khainai Ompi ni ani takhuk tai bukhuk songno norok kaham kwrwng khe tongdi, khunju kwkhwrwng khe tongdi. Kintu mo hai khe tini je ani khoroksa chwrai bwsa 6-7 bosor chwrai tini kapmani nugwi, buma ni gana o kapmani nugwi nai belai kheno muktwi kalai kha se. Belai ni hambai.